Y peth gorau i fi y gweithio fewn y tîm yma yw bod yn amrywiaeth o cefndiroedd gyda pawb. So mae OTs a physios y gweithio ar y blaen, mae neb yn dod gyda'r un cefndir fel tîm. Beth bynnag sy'n dod mewn y person sy'n dod cyntaf na beth sy'n bwysig i ni gyd. So rôl y ffisiotherapy yn y gwasanaeth yma, ni'n ffocysu mwy ar fel mae pobl yn cerdded, cael nhw nôl i cerdded ar ôl bod yn ysbyty, dysgu nhw sut i edrych ar ôl eu hun yn hir dymor. I ni'n gweithio yn rili agos gyda professionals arall wedyn i edrych fel ni'n gallu helpu'r person sydd wedi dod i'r gwasanaeth i wneud beth sy'n bwysig i nhw. Dyw neb yr un peth, mae pob dydd yn wahanol a ti'n gallu defnyddio y sgiliau o cefndir. So mae i fi wedi gwneud cefndir o gweithio ar y wards, y gwahanol, orthopedic, neuro, ar respiratory, a ti'n defnyddio'r sgiliau yna i gyd yn y gwasanaeth yma. Fi'n credu mae bod yn annibynnol yn rhywbeth rili pwysig a sy'n rhoi hyder i pobl a eto mynd nôl at y quality of life yna. Fi'n credu bod fe'n rili cael effaith positif ar y person bod ni gallu rhoi y gwasanaeth i nhw trwy'r Cymraeg, yn enwedig os maen nhw wedi cael fel stroke neu doler ar yr ymennydd neu rhywbeth fel 'na, achos wedyn ti'n gallu defnyddio iaith cyntaf yn hytrach na trial dysgu sgil, ail dysgu sgil yn ei ail iaith. Yn gwybod ti'n siarad Cymraeg, mae fel y link na rhwngddo chi wedyn. Maen nhw'n rhoi fel questionnaires ar y diwedd a maen nhw wedi hala nôl ffaith bod nhw'n teimlo rili lwcus bod nhw wedi gallu gwneud yn ei iaith cyntaf. A fi'n teimlo rili proud bod fi gallu bod y person sy'n rhoi y gwasanaeth yna i nhw. Ni rili gallu rhoi gwasanaeth o safon sy'n rili unigryw i'r person wedyn. Jyst gallu gweud helo yn y iaith cyntaf, neu jyst gweud bore da, ti'n gallu gweld mae fe'n neud nhw'n teimlo'n cyffyrddus a'n hapus, a mwy a hapus a fwy cyffyrddus maen nhw'n teimlo, ni'n mwy tebygol o cael outcome da dyn nhw wedyn o fewn y gwasanaeth.